Hoy nos vamos a Cuenca de viaje, pero antes he decidido salir a montar un poco. Como vamos a estar 5 o 6 días fuera y no se va a mover mucho el caballo, le viene bien. Y a mí también. Acabamos de llegar al sitio de las casas rurales. Voy a enseñar el sitio. Está muy guay. Entramos y está este saloncito. La verdad que se está cómodo y con el aire y la tele, esto de maderita, esto que era antiguo para dejar la leña. Aquí está como zona comedor. Aquí tipo cocinita con las cosas necesarias, unas escaleritas. Luego aquí una habitación con una de matrimonio y una peque. Aquí una especie de armarios abiertos con cajones. Aquí hay otra habitación con otras 2 camas. Y el baño que está aquí, súper rústico también, que nos dejan el gel, el esto de manos, las toallas. Mirad, este es el sitio. Esto, el baño. Y ya está. Y la verdad que no está nada mal. Yo tengo este. ¿Te gusta? ¿No te gusta? Pues dámelo. ¿Qué te has montado? A ver, explícame. Pues he cogido la lamparita que había aquí, Emma. Mira, en esta mesita. La he enchufado aquí, Emma. Y me la he colgado, como no pesa nada, son de esas de Ikea. O no sé dónde.
¿Alguien sabe qué es esto? Que muchas veces se encuentra en los pinos. Está guapo. Mola. Un largo tiempo buscando. Está ahí. Dios, a mí esto, la verdad, que me da mal rollo. No sé muy bien qué es. Y chicos, para que sepáis de dónde se sacan las alpacas de paja. Y esto es la paja. La cama del caballo. Todo esto. Y aquí lo han segado y todavía no lo han recogido ni han hecho las alpacas. Otra más. Ambientazo. Venga, y luego a bailar, Emma, al podium. Y a dormir. Es la bleque, es la bleque. He considerado que me gusta mucho esta reja, es como un sol, tanto del amanecer como del atardecer. Es bonita. No sabemos muy bien dónde vamos, le estamos preguntando a ChatGPT, teniendo en cuenta que ChatGPT se equivoca mucho, pero es que nos estaba mandando a hacer una ruta de 12 kilómetros y eso la verdad que es demasiado. Entonces le he preguntado que me la diga un punto más cercano a donde queremos llegar y pues bueno, vamos a ver si sí o si no. Llevamos una neverita y de todo eso no nos lo Llevamos podemos- 5 bolsones. O sea, Vamos de inteligencia artificial. Bueno, da igual, ya veremos, ya veremos. Hicimos sesión. El destino nos ha llevado aquí. La fábrica de los envases. Idiota. Pero es verdad. ¿Sabes por qué? Porque hola. los queríamos copiar. Estamos haciendo una ruta alternativa para llegar a una presa o a una zona de agua con un sendero también de andar, pues lo que queramos hasta 5 Parece eso kilómetros. comer. Sí, ¿Ya? Lleva azúcar, ¿no? lleva 3 kilos de azúcar. Que yo me voy a quedar al lado del embalse y del agua. No, tú debajo vas a de unos caminar pinos. 5 kilómetros. Espérate. Mami, que no es Más nada. 5 no, 2. Que no. 2 y 2 ya son 4. 2 y medio y 2 y medio. ¿Estamos yendo por la presa tal cual o esto es Ya. un puente? Ese es el puente de la presa. Yo creo Este olor de pino quemándose. Y mi madre lleva zanahorias en la mochila. Importante. y refrescante.
es la 1:30 del mediodía. Estamos haciendo una ruta a pleno sol y mi madre se ha hecho su propio sombrero. Porque se lo ha prestado. Se lo ha prestado a mi papi. Como buena mami que es. ¡Qué bonito está!, ¿no? Precioso. ¿Una abeja? Ya, puedes venir si quieres. Pero bueno, había que hacerle un poco el relevo a papi porque pobrecito llevaba toda la comida. Pero no pesa tanto como pensaba, ¿eh? Mira, Emma, el color ese tan oscuro del centro porque es A muy... ver. Quedamos aquí a comer. Bueno, chicos, esta ruta os recomiendo que no la hagáis un día de agosto a la 1 de la tarde. Es muy bonito, te puedes pegar chapuzones, hay escaleritas y todo. La verdad que está bastante guay. Está muy guay porque tienes el río al lado, pero es bastante grande, parece un embalse. Y pues eso. Punto de partida, objetivo. ¿Dónde hay algo para poner? ¡Ay! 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 ¡Que me voy con el río! ¡Ay! ¡Emma! ¡El río me llega! ¡Qué guapo! ¡Mola! También hay una especie de... ¿Ya? Mi cabeza ahí, en ese rebote. En este de aquí. Sí, ahí nos hemos tirado. Chin, chin. ¿Quién es el jefe del bocata? Es que tú te has comprado tu propio pan, tú a lo tuyo. Llegamos de la ruta, directamente fuimos a la piscina que está ahí detrás. Yo la verdad que estoy un poco destemplada porque me ha pegado tanto el sol en la ruta esta, en todo el día, que me he quemado y yo creo que me ha dado una insolación. Me he duchado ahora en casa con agua calentita. Nos hemos vestido para ir a cenar a un pueblo. Me he puesto esto, que esta es la que me compré en el Vintage de Madrid. Y unos de lino típicos, verde, militar, así oscurito, y las moto. Mi bolsito de confianza verde. Hola.